Fitri, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa like, comment, and share. Salam barayo dari Minangkabau, basambuang tangan. Dek, aku udah lapar nih ya. Kalian iya kenyang aja pacaran tuh. Orang yang jomblo ni apa lah? Butuh makan juga nih, ha. Ya, nih, kami udah lapar juga. Basanda gurau jo urang rantau. Yang, mana kita nih? Udah berhenti aja sini, Mak. Teman-teman katanya udah lapar tuh, ah. Pergi makan lah kita dulu. Yang di hari ko dari tiko dapeknyo, baa caro ko? Piutang baa ko lah. Eh, ndak ko baa ko. Ah, tak siko deh. Basambuang maninyo paniaran, baputa kampuang jo bakuliliang Minangkabau. Trai, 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 trai. Makasih ya, Yang, ya. Ndak ado asoy. Wah, pengen muntah, iyo. Wah, selamat datang di rumah makan Simpang BI. Ada yang bisa saya bantu maksudnya? Pesan lah, ganggon, KST, dan ya, pesan, Beb. Semuanya ambil. Pesan aja ya, pacak bini urang kaya nih. Es lemon tea satu dong. Pakai spaghetti. Pizza ada? Maaf, kami hanya menyediakan dari rumah makan Simpang TPI, hanya ada randang, gulai kepala lawak, ikan baka, toco, ayam baka, ayam goreng. Saya mau pesan apa? Ih, pelan-pelan lah nyebutnya ko. Mana dengar kita nih? Papulang lah, iya kan ya? Kepala lawak karang, ya, betul. Ciek. Randang duo, iced tea, ciek, iced tea, iced tea ya. Teh sih dah, teh. Iced tea itu. Yang urang Padang tu teh. Yang aku mau teh aja lah. Teh. Teh. Kalian pai ka rumah den ko, pai mandanga den curhat atau baa sih? Alun aja main HP juo lai. Wah, capek lah. Curhat lah, hai. Nyo apo bana tu, Tes? Apo nah, carito lah, lai. Nyo biko dek kalian nah. Babang den ko antah kama ko, lah bara hari ditelepon-telepon ndak nyo angkek-angkeknyo doh, keceknyo nyo sibuk karajo. Tah apolah karajo sampai sibuk tu bana. Bayangkan dek kalian yo. Nyo mah. Ondai batuka taruih se, kurang picayo den kalau nyo urang kayo. Deh iyo, Manes. Ondai kalau batuka taruih tu patuik dicurigai, Manes. Tau ndak kawannyo yang salangnyo tu baganti-ganti taruih, Nes. Cubolah selidiki dulu, Nes. Jujur, Manes, kami tadi nampak Ilham di rumah makan. Iyo nak, Dek? Entah inyo yang jadi tukang parkir, entah inyo yang punyo rumah makan itu. Iyo, Nes. Pai lo caliak ka situ, tadi kami pai bali nasi bungkuih, nak, nampak inyo di situ. Inyo mangolah-ngolah urang, tapi antah inyo yang punyo nasi tu, antah inyo yang tukang parkir tu. Cubolah Nes caliak ka situ dulu. Ini sabana kalian nampak, antah kembaran Ilham, kalian kadang manggibah Ilham se samo kami taruih. Nampak bana kami lah lamo pacaran kalian kayak itu. Patang ko disampaian tukang pulsa lo kalian videoan. Kini kalian kecekan Ilham tu tukang parkir. Kecekan se lah kalian iri samo den nak. Bukannyo kami iri, Nes. Cuman Nenes buka lah mato Nenes, lai caliak lah tampang Ilham tu ah. Ado tampang-tampang urang kayo dek Nenes. Honda nyo se ganti-ganti taruih. Antah Honda di parkiran tu nyo baok e gai. Cubolah caliak lah, nak caliak kini lah. Lah, caliak lah. Undih, Mui, ternyata Bebek bohong Mu sama aku ya. Ndak nyangka aku motormu yang banyak-banyak tu motor parkiran. Kenapa? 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 Berbohong, kita putus. Oh, ndak, pusing tu. Iyo ko, iyo ko. Ko lah rapi mah ko, awak paniang ko. Nampak ando baliak ko dah. Iyo ko. Nampak tu kudo urang ko. Iyo, Bang. Iyo, lu tak susah. Nampak sini tu pandang dah ko. Eh, iyo bakelok kecek ko nak adi tu. Ambo karajo susah, karajo lah. Ayolah, ko. Keluar dari simpang makan TBI ko. Aman tu ko. Itu ikon karyawan nak dipakai ko. Di bank karajo ke ikon ke tahu ang. Baliak ko. Pistol ni nak dimuang tu. Pistol. Lang bayia utang. Utang apo? Etek kadai tu. Etek ma? Etek kadai. Etek kadai nan pakak tu ah. Oh, ndeh iyo nak. Di bitil den alun ado lah doh. Ilham utang lo, utang mah. Cari se lah, sasamo bayia awak lai. Suruah nyo bayia, nyo urang kayo mah. Alah, alah, jalan lah. Cari dulu urang tu lai. Ah. Oh, kama ko? Kama ko? Dompet Ham. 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 Manganggo. Maragang tu urang mah. Ilham den pecat tadi. Inyo karajo lalai. Oto masuak, Bang. Oto masuak, inyo suruah kalua. Surang malai nasi ko. Ado tadi awak makan lah, tapacah piriang awak deh. Nah, lamak raso parasaan awak tu. Urang di kampuang awak yang di Cino tu ah. Di kaban awak. Ba, kaba karyawan situ, tukang parkir yang patang tu, ba, lai aman. Itu lah lamak parasaan kini tu ah. Di ma Ilham? Ilham, di ma? Kami cari Ilham lo madang. Jan sasak-sasak, bantuak ang se nan paralu surang mah. Kami ka bautang, inyo nampak bautang dang. Lah, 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 cari sasamo lah. Oi, gaton dah cak awak ah. Ah, tu Ilham ah, bawa cangkul lah. Ayo. Tu, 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 tu. Sa. Abak mah bodoh. Ah, marang ang lah. Weh, mangang ko, anjing mangang ko, ado baru eh mah. Ah, induak samo eh mah. Bacut ang mah, berang-berang kanai pukat, barangkat! Wah, bacut ang. Sa bunuh diri ah. Ih, curiga ni macam mana lari ka kang ko. Eh, eh, eh. Mangang ah! Utang, utang, bayia utang lu. Bayia utang tu lu. Weh, takan lah, lu. Takan lah. Den Nesa nangih, ya. Weh, weh, lah. Weh, weh, mangapa ko? Weh, mangapa ko? Weh, mangapa ko? Weh, mana ko? Dia mati lo. Dia masuk, dia masuk, tapi, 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 mati. Wah, deh, wah, deh. Aman, mah, apa tu? Eh, awak tampi, mah, dari ko. Weh, mangapa, Lan? Weh, dan tu mangapa? Gimana, Den? Ang, ang, ang. Pasal luar ko lah, keluar. Sa, keluar. Sa apa? Bakso. Bakso. Oreo. Jajan luar. Bakso. Woi, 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 woi. Woi, woi, kacau. Woi. Eh, ah. Mati. Nak malu ko? Ang laki-laki, like. Ah, laki-laki, like. Eh, mande. Kau nampak mana rancak ko? Eh, buka, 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 buka. Onde wak lupo ka pinggang. Balik, masan. Kau lipek-lipek baru. Nah. Mana sana ko? Mulai lah. Eh, mande. Stop. Ilham yang awak kaja-kaja dari rumah kamari, man. Wan di yo. Wan, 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 susah. Mati, kawan. Mati, kawan. Gas, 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 gas. Gas, gas, gas.